आपको याद दिला दें कि इस समय आपकी कुर्सी की पेटी बंधी हो, विंडो शेड्स खुले हों और मोबाइल फोन स्विच्ड ऑफ या फ्लाइट मोड में हो। धन्यवाद। May I have your attention, please? This is a reminder that your seatbelt must be fastened, your window shades must be open, and mobile phones must be switched off or in the flight mode at this time. Thank you.
कृपया ध्यान दीजिए। कोचीन अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे में आपका स्वागत है। आपसे निवेदन है कि जब तक हमारे कप्तान सीट बेल्ट का संकेत बंद न कर दे, आप अपनी सुरक्षा के लिए कुर्सी की पेटी बांधे रखें। सीट बेल्ट का संकेत बंद होने के बाद ही सामान कक्ष सावधानी से खोलें। अपने सामने वाली सीट पॉकेट ध्यानपूर्वक जांच लें। आप अपने सामान की पहचान कर लें ताकि वह अन्य यात्रियों के सामान से ना बदल जाए। इंडिगो की उड़ान संख्या 6E407 के कर्मचारी दल की ओर से आप सभी को इंडिगो से यात्रा करने के लिए धन्यवाद। हम फिर आपकी सेवा करने की आशा करते हुए आपसे विदा लेते हैं। Ladies and gentlemen, boys and girls, welcome to Cochin International Airport. For your safety, please remain seated with your seatbelt fastened until the captain has turned off the seatbelt sign. Please open the overhead bins carefully only after the seatbelt sign is off. Please scan your seat pockets to make sure you don't leave any personal belongings behind. For the convenience of all our passengers, we request you to double check your baggage before leaving. This will prevent the bags from getting exchanged with the fellow passengers. On behalf of Indigo and the entire crew of 6E407, we wish you a very pleasant stay and thank you for choosing to fly with us. We look forward to welcoming you on board an Indigo flight soon. You may use your mobile phones now. Thank you. कृपया ध्यान दीजिए, अब आप अपने मोबाइल फोन्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। धन्यवाद। Please remain seated. Cabin crew, please disarm slides.